Primeiru trimestre tinan ne'e, Fundu Petrolíferu Timor-Leste nian tun kompara ho tinan 2024. Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Helder Lopes, hateten, retornu Fundu Petrolíferu Timor-Leste nian iha trimestre dahuluk husi fulan Janeiru to'o fulan Marsu tinan ne'e, tun ba biliaun 18.25, kompara ho tinan 2024 ho biliaun 18.27. Helder Lopes afirma, totál reseita ne'ebé Timor-Leste simu iha trimestre dahuluk hamutuk tokon 6.2, no mudansa iha valór merkadu nian hamutuk tokon 92.94. Nune'e rendimentu ba karteira fundu mina-rai husi merkadu finanseiru pursentu 1.19, kompara ho nia sasukat pursentu 0.96. Ita-nia balansu fundu mina-rai to'o iha dia 31 de março hamutuk 18,25 bilhões ka mil milhões, ne'e ka? Ida-ne'e tun uitoan kompara ho 18,27 bilhões ka mil milhões ne'ebé ke ita rekorda ka ou ita rejista iha trimestrál ikus iha 2024 nian, katak iha dia 31 de dezembro 2024 nian. Katak ita-nia balansu de fundu mina-rai iha dia 31 de março de 2025 hamutuk 18,25 bilhões ka mil milhões. Durante dia 1 de janeiro to'o dia 31 de março ne'e, ita-nia dezempeñu de investimentu fundu mina-rai ne'e halo nusá? Primeiru, reseitas ne'ebé ke tama mai husi fontes rua. Ida maka reseitas husi fa'an mina no gás, ida maka retornu de investimentu. Durante períodu trimestrál primeiru, osan ne'ebé ke ita hetan husi fa'an mina no gás ka ita bolu dehan reseitas petrolíferu, ne'e hamutuk 6,2 milhões, ka? Ita bolu dehan tokon 6,2, ka 6,2 milhões. Ne'e osan ne'ebé ke mai husi fa'an mina no gás iha fulan tolu nia laran. Por enkuantu, osan ne'ebé ke ita hetan husi investimentu ka ita bolu dehan retornu husi investimentu fundu mina-rai iha merkadu finanseiru ne'e hamutuk 226,65 milhões. Governadór BCTL ne'e mós informa, iha períodu ne'ebé hanesan osan husi fundu mina-rai ne'ebé sai hodi finansia despeza Estadu nian, no mós hasai hodi selu ema sira ne'ebé ajuda Timor-Leste hodi halo jestaun ba fundu investimentu. Iha mós osan ne'ebé ke sai husi ita-nia fundu ba buat rua. Governu dada hodi finansia despeza Estadu, segundu maka ita mós dada osan montante ki'ikoan hodi selu ema sira ne'ebé ke ajuda ita halo jestaun de investimentu de fundu mina-rai. Entaun, iha períodu trimestrál primeiru 2025 nian, totál osan ne'ebé ke sai husi ita-nia fundu mina-rai hamutuk 254 milhões, ne'e? Ha'u hatete fila fali, osan ne'ebé ke sai durante trimestrál primeiru husi ita-nia fundu mina-rai hamutuk 254,03 milhões, husi totál ida-ne'e 250 milhões dada iha Fevereiru ba Tesouru, Ministériu Finansas ninian hodi finansia despeza Estadu, ne'ebé ke trimestrál primeiru ita dada 250 milhões hodi finansia despeza Estadu, restu 4,03 milhões ne'e hodi selu jestór sira ne'ebé ke ajuda investe ita-ninia fundu mina-rai. Dezde estabelesimentu fundu mina-rai, totál reseita aproximadamente biliaun 25.25, totál retornu husi investimentu iha merkadu finanseiru hamutuk biliaun 10.48, ho média retornu anuál pursentu 4.41, no totál investimentu hodi finansia orsamentu Estadu hamutuk biliaun dolar 17.66. Tuir relatóriu Banku Sentrál, daudaun ne'e fundu petrolíferu hamutuk biliaun 18.27. Ekipa kobertura, GMN.